Ang buhay mo, ilaog mo na dyan. Oh, hain ka? Alat mo na. Hain? Oh, yan, oh, yan, oh. Baka, oh, ano, plus pa. Ah, nagpapaurang. Oy, Kuya Bot. Ah, nagpapaurang ka. Ano nang tawo ini, oh? Unang kan, sinipon ka, nagpapaurang ka. Dai kang payong. Sa katunayan, igwa akong payong. Bakit madumog? Hindi na niya naisipan mo. Grabe naman ang kakapayan mo talaga. Imbes na may payong, pigagamit ini, tanganing dai ka madumog. Aw, pigagamit, ah. Ay, sus, basta ka sinipon, mahalon ngunyan ang bulong. Bawal ngunyan magkahilang. Aw, pigagamit iyan ang payong na pag Tao, bibo ka ini siring kaiyan. O, pipayong ano, dakulaw na payong, hamakang payong mo, no. Sarong barangay ang pwedeng sumirong. Ang dai mo pigagamit. Ang tugon kaya sa kuya ni Agom, darahon ko sana da iyan ta pag mauran da, ah. Iyan tugon sa kuya, dai man nagtaram na bukasan ko. Iyo na ito ngani, nalingawan lang na sabihan. Mientras ka pa sabihan na bukasan mo ang payong, pag may payong, ipigpayongan, nga dai ka na dumog. Ako ba, masunod-sunod baga ako? O pag dai ka tinaraman pala na dai bukaon, dai mo bukaon. Ay. Ay, mo. Sayang lamang kan kuya. Malapa ini sa sarayan. Kaya tabaad madumog. Iyan. Ang payong, pigagamit ang kun mauran, kun mainit. Kaya ngani payong. Pangyari sa imo ka. Nya, pampandong. Ano ba ngani, anahaw, kung dai ibakal ki payong. Bagay man, ruro to mga durumog man, anahaw, dai, durumog. Oh, kaya ngani. O, ta kun ika nagkahilang, nagpapaurang ka na naman ngunyan. O, ano? Ako naman ang bulong. Bulong kang kabuana. Kung magkaurbusan. Ano pa ang nadara-dara mo, ah? Katunayan, igwa pa nga nang pinadara pa ni Agom ngani, dai pa ako madumog. Nata, pasain ka kuta ngunyan? Ah, ano ko, pasira ako dyan sa may tulay. May tulay? May tulay ako. May kuwaon ako dyan sa may tulay. Kaya pinadara ka ki payong tanganing dai ka kuta madumog. Dai ako madumog. Ay, mo, grabe kabuan mo talaga. Ano pa yan natago mo, ah? Ano? Pasalubong garo, ah? Kaputi. O, nahiling mo na baga yan. Durubli ngani ang dara-dara mong balo. May kaputi na, may payong pa. Ano na mo pigamit, an? Paano pagsulog ka ni? Jesus Maria Jose. Paglaom ko, duster. Duster kang kabuahan mo. Kaputi, pigsusulog-an. Jesus, na pangyari sa imo. Pagsulog ka na? Ano naman sa tugon? Bako araw ka, an. Anday kan madumog, sa payo mo lang, sa lawas dumog. O, baga pigsusulog, baga hali dyan, no? Oh. Nahiling mo, may payong na, may kaputi pa, dai man pigamit. Ano ka na? Ata sala, ilalaog mo dyan ang buhay mo dyan sa kaputing an. Huli ang baga may laugan, ho. Nga niya, uragan ang pansubsubang ko na lugod, ah. Ilalaog ko dyan. Oo, ang buhay ka? Ang buhay mo, ilaog mo na dyan. Oh, hain ka? Alat mo na. Hain? Oh, yan, oh, oh, yan, oh. Baka, oh, ano, plus payong. Hilingan na. Matuan ako, padi, itaram ko. Araw pala sila paggamit. Sige na. Lalaki. Pati paggamit kang kaputi mo na payong dai aram.